Hello, good morning viewers. Sob bhal ase na? Bhat khai lobo de, bhat khai kene din la kam shuru kuribo, bosti manu ase, upai nai. Ek din bi rest nai, aji Saturday ase, hoile bi kam kuri ase, aro bacha khan chuti hoi kene ahi ase. Tai khan bi aji bugan de social work kuribo dibo. Etu pata khan na sapha kuribo dibole ase, aro tai khan bhat khai lo ase, ami khan etiya bhat khabole ase. Dekhai dibo bacha khan bhat kha toh. Kibi ama? Karai le. Hin akhu de, etu toh akhu. Ami la plate hoise. Etu pani kheti la insect khan ase. Aro etu toh tadpole ase. Aro etu tijaka. Sob locally available la items hi ase. Yate toh hoile toh dukan la saman ase. Nutrela ekta ase. Alu toh hoile toh local ase. Bhat khai lobo aro continue kuribo. Bacha khan yate aji etu bugan te pata khan thake khan sapha kuribo dibo, pharwa loi kene na kam alop shikibo dibo. Saturday ase, last Saturday ase, chuti ase tai khan. Bugan te pata etu bia pata ola khan na unwanted weeds khan sapha kuribo dibole ase tai khan bi. Bhat khai kene na. Nyoko mati ma kiti do de. Te kiti do de. Te kumbe tho no. Ashe zu bottle kene thongo do mo. De. Tikki de. Ka ka tikki de.